They say no tight guy can come from Aba. That's why I wanna tell them say na lie. My ABA boys don't take no shit. That's why every time we beat the shit out the police. Count all the guys in the industry and tell me how many of them are better than me. Aba, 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 oh, Aba, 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 oh, Aba. One day me I enter lag, make I find marketer wey go feel my track. I got so disappointed for Alaba, so I vex discharge and find my way to Yaba. Wetin remain with me na 30 bucks, so I say make I trek small, then enter bus. Enough hunger hold me that day, so I dey wait make I reach my sis house near Obalende. As I dey waka dey go, some boys block me. Before I know what's up, dem don corner me. Ah, wetin I do? Why you na corner one Aba? Dem say, guy, cool down, why you dey harsh? We get business deal wey go give you cash. So dem carry me enter one place. One I see phone, che, sotey I craze. Dem say if I fit bring 200 ton, dem go give me phone worth 1 million. Before I go know, I go get 10 million. Abi you no go want to dey count for million. Che. I shout, walai, my guy, I dey interested. No doubt, this go be a very nice investment. I no get money, but my sister get. As you see me so, I be my sister pet. But yesterday, that my sister travel abroad, but she give me 300K for the landlord. I wan go bring the money, but I no wan enter bus. Una fit give me 1K, make I enter drop. Dem give me 1K, mo agaria. Make dem dey there, dey wait.